Gua habis mandi langsung meriang. Ya, lu sih bang, ntar mah ngarep-ngarep. Lu panas dingin begini. Aduh, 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 ya Lah ntar gua pergi sama siapa? Lu pergi sama siapa kek? Nyari temen noh. Lah tapi lu gua tinggalin nggak apa-apa ini? Kagak. Ya udah tuh kalau begitu mah gua minta anterin sama Ceng Ipit aja ya. Ya udah bener dah. Lu minta sama Ceng Ipit sana, minta anterin sana. Ya udah dah kalau begitu mah gua lewat sini aja sekalian deketan nih motong jalan. Iya udah. Udah tuh jangan di belakang rumah sono masuk kalau meriang mah. Ya, nah, ya ntar gua masuk. Ya udah gua mau pergi dulu dah. Gua minta anter Ceng Ipit. Assalamualaikum. Salam. Itu. Apa? Untuk pulangnya beliin gua obat apa kek ya. Iya, udah tenang. Iya. Aduh, aduh ya Allah. Aduh, aduh, aduh. Dia udah pergi. Ya tahu juga akal-akalan doang. Gua mau nelpon Ayang Dinda. Mana ya? Halo. Assalamualaikum. Iya ini Amuel. Dinda, Dinda. Dinda aja apain? Hah? Habis mandi. Wah, seger dong. Iya. Oh, lagi ngadem ini. Belakang. Iya. Hah? Kagak. Kan tahu sendiri, Amuel mah duda. Lah, lama ada 3,5 tahun mah. Dinda udah akan. Udah. Belum. Iya makanya nih Amuel lapar ini belum makan. Dinda, Dinda sukanya makan apa? Hah? Oh, sama dong. Ini jengkol goreng. Balado. Iya pedas-pedas ya. Iya. Dinda angen. Kangen? Sama Dinda juga kangen. Oh, Dinda kangen juga? Iya, sama Aa Muel. Sama Aa Muel? Iya. Kangen. Kangen. Ya. Kangen-kangenan sama siapa lo? Gua baru tinggal sampai situ doang juga lu udah berani kangen-kangenan. Sayang-sayangan. Lagi. Enak banget gua kalau dompet gua kagak ke bawah mah nih. Kagak bakal tahu ulah busuk lu, Bang. Nggak busuk, lagi latihan drama. Dinda mana lagi itu Dinda? Hah? Dinda mana ya? Dinda Jaksel, Jaksel. Enak banget lu, Bang. Kalau apa-apa mah, Bang, gua yang jahat, gua yang galak. Emang enggak, ini mah lagi lagi belajar acting. Tega banget lu, Bang. Gua cuma izin doang rumah emak gua karena emak gua ada perlu. Iya. Lu segitunya, Bang. Lu bikin sakit hati gua, Bang. Enggak. Lu tega sama bini lu begitu mah, Bang. Enggak, ini mah lagi belajar acting buat nendra. Gua kurang apa selama ini, Bang? Lu gua masak, gua masakin. Enggak. Apa-apa gua dibilang jahat, apa-apa gua yang dibilang galak. Tapi ini kelakuan lu begitu bikin gua sakit hati, Bang. Udah, jangan. Bikin gua sakit hati, gua kagak nerima, Bang. Gua kagak nerima kalau begitu caranya, Bang. Oh, enggak gua. Bang. Ya. Sakit banget hati saya, Bang. Kagak, ini mah lagi belajar acting buat main drama-drama. Mama Samuel tega banget di belakang sayang-sayangan sama yang namanya Dinda. Kagak, itu mah enggak, itu mah sakit banget, Bang. Bangun. Sakit banget. Bangun. Kalau begitu mah gua minta tolongin. Masya, tolongin Olivia. Apa? Gua mau minta tolongin sama Bang Jaya ya kalau begitu caranya. Lah. Enggak mau gua, Bang. Enggak mau gua. Lu udah bikin gua sakit hati. Enggak, itu sakit banget, Bang, hati gua, Bang. Lu di belakang gua bilang sayang-sayangan. Itu yang namanya si Dinda, Bang. Enggak, itu mah sakit banget, Bang. Lu gak ngerasain kan apa yang gua rasain, Bang. Enggak. Baja. Hei. Segala begini nyariin Bos Joy. Nih, jangan. Oh, gue ngikut kalau begitu, Mak. Enggak, gue nggak meriang. Nih, mami.